Ráðherra, byrja á því að þakka Varðberg fyrir að bjóða mér hingað. Varðberg hefur verið, gegnt mikilvægu hlutverki núna að undanförnu að koma umræðunni öryggis- og varnarmál svona betur inn í þjóðarvitundina. Þetta er mikilvægt að fylgjast með hvernig þessi umræða hefur verið að þróast hjá okkur og enn og aftur að þá það gríðarlega mikilvægt fyrir okkur að nálgast þetta á yfirvegaðan hátt og ræða þessi mál af skynsemi og yfirvegun. Ég ætla að kafa aðeins ofan í áfallaþol. Þetta náttúrulega stór spurning. Af hverju áfallaþol? Horfi á þetta náttúrulega bara út frá mínu hlutverki sem eftirlits- og samræmingar aðila í almannavarnakerfinu. Þá ætla ég aðeins að kafa ofan í af hverju við erum að tala áfallaþol. Almannavarnahugsjónin, slagorðið, við erum öll almannavarnir. Almannavarnahugsjónin það má líkja því við einhvers konar fullkominn áfangastað. Þetta markmið í sjálfu sér að total forsvar á sænsku, total defense á ensku. Þetta háleitt markmið, mjög metnaðarfullt en klárlega eitthvað sem við eigum alltaf að stefna. Þetta sífelluverkefni og ef við setjum okkur ekki háleitt markmið það bara skynsamlegt að setja sér háleitt markmið í þessu. Það búið að fara hér aðeins yfir þessa helstu ómissandi innviði sem að knýja áfram grunnþjónustuna og það ástæða fyrir því að þarna í grunninn, það sem heldur þessum hringu uppi, seiglan, áfallaþolið og þetta auðvitað litróf, áfallaþol. Við erum öll í sjálfu sér að velta fyrir okkur á hverjum degi, segjum sem svo að við séum að fara norður á Akureyri, það vetur, þá förum við í einfalda áhættugreiningu, við öflum okkur upplýsinga. Jú, veðrið sæmilegt, vegurinn norður þokkalegur, ástandið á bílnum mínum sæmilegt, ég á þokkalegum dekkjum, fullur tankur af bensíni, ég kannski með nesti. Þetta einfaldasta myndin af áhættugreiningu, hvaða hættur geta stafað af þessari ferð minni norður og hvaða mótvægisaðgerðir ætla ég að gera. Þarf ég að grípa til einhverja aðgerða til þess að ég komist nú örugglega norður með hvort sem ég að fara einn eða með fjölskyldu. Á hinum enda þessa litrófs, þegar við erum að tala áfallaþol og hvernig við nálgumst það að vera með mikla seiglu og mikið áfallaþol, þá gott að taka orkugeirann okkar. Og það ekki ástæðulausu sem ég nefni það. Meira en 3/4 af öllum árásum í Úkraínu af höndum Rússa hafa beinst að orkugeiranum. Þar þetta orðið miklu stærra og stærri áskorun að tryggja hátt mikla seiglu og hátt áfallaþol í orkugeiranum vandasamt verkefni. En það gríðarlega mikilvægt fyrir okkur vegna þess að orkugeirinn mikilvægur. Sameinuðu þjóðirnar spurðu aðildarlönd sín hvernig þau væru að forgangsraða sínum ómissandi innviðum og þar skoraði orkugeirinn hæst. Þar verkefnið að hafa hættumat, gera út frá hættumatinu áhættugreiningu, meta líkur og afleiðingar, út frá því að gera aðgerðaáætlun fyrir mótvægisaðgerðir, það sem stendur út af, gera viðbragðsáætlun. Það ekki nóg, þá þurfa allir hjá fyrirtækinu eða stofnuninni að þekkja viðbragðsáætlunina, það þarf að æfa hana og svo þetta hringur. Við þurfum alltaf að vinna að þessu
endurmeta hættuna, fara aftur í gegnum áhættugreininguna, kanna hvort að mótvægisaðgerðir og aðgerðaáætlun er fullnægjandi. Þannig að þetta er sífellu verkefni sem við þurfum að vinna á hverjum degi. Ein af nýlundunum í frumvarpi sem liggur núna inni hjá allsherjar- og menntamálanefnd sú að ómissandi innviðir, að hvert ráðuneyti fyrir sig þarf að vinna þessa greiningu, að skilgreina ómissandi innviði á sínu málefnasviði en eins og ég minntist á áðan að þetta liggur nú nokkuð ljóst fyrir. Þessi skilgreining sem þarna á glærunni var sett fram í stefnu stjórnvalda 2015 til 2017, þar sem var verið að fjalla mikilvæga innviði. Það er búið að liggja fyrir í töluverðan tíma hvar áherslurnar liggja, hvað þetta varðar. Okkur tíðrætt orkukerfið og hvers vegna það áfallaþol þar skiptir miklu máli. Þetta kort yfir það hvernig afleiðingar óveðursins 2019 í desember hafðu víðtæk áhrif á kerfin okkar, orkukerfin, langvarandi rafmagnsleysi, og það lá fyrir í kjölfar þessa óveðurs að áfallaþolið í orkugeiranum, það var svigrúm til bætingar þar. Síðan þá var sett á stað mikil vinna. Það er búið að efla áfallaþolið í orkugeiranum mikið á undanförnum árum, en við höfum fengið undanfarið bæði 2024 og eins 2025 höfum við fengið áminningar það, áminningar frá atvikum í stóriðjunni, að þetta eins og ég fór yfir áðan, þetta sífellu verkefni. Við verðum sífellt að huga að þessu, við verðum að efla áfallaþolið eins og best verður á kosið. Og ég ítreka það margt búið að gera og mikil vinna farið fram til þess að efla okkar mikilvægu innviði. En eins og opnunarávarpið bar augljóslega með sér að við erum í breyttri heimsmynd og við verðum að leggja enn frekari áherslu á þetta. Ég minntist á hættumat. Náttúruváin okkar helsta hætta. Við búum hér á landi sem að færir okkur eintóma gleði, eintómar áskoranir, eitthvað til að vinna með á hverjum degi. Okkar færasta vísindafólk segir að Reykjanesi sé vaknað. Það hljómar ekkert sérstaklega vel eftir 800 ára svefn. Spurning hversu úrelt það en það hjá okkar færasta vísindafólki mikil vinna í gangi til þess að kortleggja og til þess að leggja fram hættumat þær hættur sem að okkur steðja þar. Það ekki bara vísindafólki sem að undirbúa sig fyrir þetta, almannavarnanefndir, almannavarnanefnd höfuðborgarsvæðisins sem dæmi, búin að vinna mikla vinnu með sveitarfélögunum til þess að búa sig undir þetta, en lykillinn að þessu að fá gott hættumat frá okkar besta fólki. En eins og þið sjáið að þá náttúruváin út allt land, ekki bara eldgos og ofanflóð sem eru svona mest í umræðunni. Það ýmislegt annað sem í kortunum. Það til dæmis verið að kanna núna hvaða áhrif það hefur, þessi mikla hopun á jöklum. Hefur það einhver áhrif á möguleg gos? Það að 15 milljarðar tonna hafi breyst í vatn úr ís, hefur það áhrif á goshólfin sem eru undir jöklunum? Virkasta stöðin í Grímsvötnum, hefur þetta einhver áhrif á það að fargið ofan á henni geti leitt til, þetta geti þá orðið einhvers konar ástand að þetta stærri atburðir. Þannig að
já, í einhverjum hálfkæringi segir maður þetta gjöf sem gefur endalaust en þetta er það sem við búum hér við á Íslandi. Við sættum okkur við þetta en grundvöllurinn að því að lifa hér með þessa náttúru sem á landi elds og ís að það er það að við höfum góða seiglu og gott áfallaþol. Það sem hefur bæst við núna og dómsmálaráðherra fór yfir og Hinrikar Sandær eru búin að fara yfir að við búum við breytta heimsmynd. Á kortinu þarna hægra megin að þá sjáum við svona hugveitu. Hún tók saman frásagnir frá upp úr fjölmiðlum og kortleggur í Evrópu það sem kallað fjölþáttaaðgerðir, hvort sem það eru netárásir, skemmdarverk eða aðrar tilraunir sem að falla undir þessar fjölþáttaógnir og þetta er ekkert sérlega kræsileg mynd. Hin myndin er úr ársskýrslu Certis, þróunin 2023 til 2024. Við höfum eftir að fá staðfestar tölur með 2025 en eftir því sem að netöryggisveitin segir mér að þá er þetta þróun sem er viðvarandi. Það er aukning í netárásum. Þær eru búin að vera að aukast stöðugt og þetta eru klárlega árásir sem að geta haft alvarlegar afleiðingar í kerfunum okkar og í sjálfu sér stór partur af þessari breyttu heimsmynd sem við erum að tala að það að einhverju óvinveittir aðilar séu í gagnagíslatökum og álagsárásum á íslenska innviði er svo sannarlega eitthvað nýtt fyrir okkur hér á Íslandi. Þannig að þetta í svona stuttu máli er þetta hættumat sem að við stöndum frammi fyrir í dag og út frá þessu þurfa þó sérstaklega ómissandi og þessi mikilvægu innviðir þau þurfa og þau bera ábyrgð á því að vinna út frá þessari hættumynd. Áhættugreiningar, það sem ég fór yfir áðan, mótvægisaðgerðir, hafa viðbragðsáætlanir skýrar, æfa þær, uppfæra þær reglulega og taka saman höndum. Eitt af því sem að nýtt frumvarp gerir ráð fyrir er aukin samvinna milli stjórnvalda og einkageirans og ýmislegt sett þar í farveg í frumvarpinu. Já, frumvarpið. Það er hérna inn á sambandsgáttinni. Ég hvet ykkur öll til þess að kynna ykkur þetta frumvarp. Það búið að vera mjög lengi í samráði. Mjög lengi, það er mikilvægt. Almannavarnakerfið okkar er stórt. Við erum mörg sem höfum mismikið hlutverk í almannavarnakerfinu en þetta var sannarlega vel að þessu staðið að mínu mati hjá dómsmálaráðuneytinu. Mikið samráð sem að meðal annars birtist í því að það liggja fyrir 79 umsagnir. Það er nóg að gera núna þessa dagana hjá allsherjar- og menntamálanefnd að hitta umsagnaraðila. Það er frábært að svo margir, svo mörg hafi sterkar skoðanir á því hvernig þessi lög eigi að líta út og hvernig almannavarnakerfið á að líta út. Þannig að það er bara mjög jákvætt og fagna því. Vonandi næst að afgreiða þetta mikilvæga þingmál á næstu mánuðum og það væri til mikilla bóta að telja fyrir kerfið. Í frumvarpinu er mikil áhersla á fyrirbyggjandi aðgerðir, þennan nauðsynlega undirbúning, þessa nauðsynlegu skipulagningu í öllu kerfinu. Það er mismunandi mikið eftir í hvar við erum stödd í þessu almannavarnakerfi, hvort við erum að vinna hjá einkafyrirtæki í raforkugeiranum eða fjarskiptageiranum. En alls staðar þurfum við að huga að fyrirbyggjandi aðgerðum. Það eru fleiri nýmæli. Við þekkjum óvissustig og hættustig og neyðarstig almannavarna. Nýtt almannavarnastig þjóðarvá er sett þarna inn í frumvarpið.
Netöryggisvá nú nefnd í 1. grein frumvarpsins ásamt náttúruvá, hernaðarógn og farsóttum. Sviðsábyrgðarreglan lögfest. Það verður lögfest sú nefnd sem er búið að nefna hér áður af ráðherra og Hinriku. Ráðherranefnd öryggis- og varnarmál sem er mikilvægt framfaraskref. Og eins og ég minntist á að lögfesting á því að við fáum fram ítarlega skilgreiningu á mikilvægum og ómissandi innviðum og eðlilegt að það sé á hlutverk að það séu ráðuneytin og ráðherrar sem að skilgreini það hvert á sínu málefnasviði, þá fáum við á það skýra mynd. Þá ætla ég að loka mínum þætti hér og með því að ítreka það sem að ég fór yfir áðan, að við höfum öll hlutverk í almannavarnakerfinu. Almenningur hefur hlutverk í kerfinu og í febrúar, seinasta lagi í byrjun mars en vonandi í febrúar, munum við fara að dæmi Norðurlandaþjóðanna og dreifa til almennings leiðbeiningum. Það hafa verið gefnir út svona leiðbeiningabæklingar á Norðurlöndum og víðar í Evrópu og víða heim hvernig almenningur getur þá eflt sitt áfallaþol, hvernig þau geta á einfaldan hátt verið með sína fjölskyldu heimilisáætlun og undirbúið sig og skipulagt það ef að það verður hér alvarlegt þjónusturof hjá mikilvægum innviðum, að almenningur hafi þá skýrar leiðbeiningar frá stjórnvöldum það hvernig þau geta brugðist við. Og þetta er lykillinn. Með því að við öll gerum okkur grein fyrir því hvaða hættur það eru sem að geta staðið að okkur, þá þurfum við að meta og greina öll hvernig hefur þetta áhrif á mig og mína og minn rekstur, hvað get ég gert til þess að efla áfallaþolið, segluna, þrautseigjuna, viðnámsþróttinn. Íslenskan er svo rík á fallegum orðum. En þetta er lykillinn og tel þetta vera bara ágætis lokaorð. Takk fyrir mig.